No siemanko Elson, tu Michu Michalski, prosto z Wietnamu, tym razem z wyspy Phuoc. Jesteśmy tutaj już od kilku dni. Mamy tutaj taki fajny apartament, wam pokażę, z widokiem na basen. Teraz powoli się zbieramy i idziemy na jakieś śniadanko. Zobaczymy, co tam dzisiaj nam przyjdzie porobić. Pogoda jest taka średnia, wygląda na to, że będzie lekka mrzawka. Już wczoraj lekko padało, ale mam nadzieję, że będzie dobrze. Może przejedziemy się na jakąś plażę, zobaczymy, co tutaj się dzieje naokoło. Generalnie wyspa bardzo mi się podoba. Jest normalnie wszystko, czego potrzeba. Bardzo dużo restauracji, masaże, full service, wiadomo. Tylko jest dość sporo Rosjan tutaj. Ale jest nawet całkiem tanio. Mimo że chociaż jedzenie jest trochę droższe, to jeśli pójdzie się do sklepu, to naprawdę te produkty są tańsze i nawet znaleźliśmy takie sklepy, które są tax free. Także całkiem ciekawa opcja. Nie przeciągając, zapraszam na intro! Nie to wideo. To nie ten kanał. Dobra, także lecimy. Wybieramy coś tutaj. Całkiem przystępne ceny, tak jak widać. Dobra, mamy nasze śniadanko. Mamy tu buncze. Tam mamy zupę po i jeszcze czekamy na jednego kurczaka. To jest taki miks. Mamy nudle, mamy trochę zieleniny. Jedno wszystko się macza do tej zupy i się później siorpie. Tu wjechał kurczak, butter garlic i wam pokażę. Ja to robię tak, o. Wymieszałem już wszystko. Wrzuciłem tu całe te nudle, bo mi się zmieściły. Zwykle ta miska jest trochę mniejsza, więc tak trzeba po kolei. No, nabieramy trochę. I siorpiemy. Robimy takiego miksa. Ciekawe jest to, że nie ma tutaj już łyżek, więc byśmy musieli normalnie wypić tą zupę jak z miski. Vlog nagrywamy. Możecie zobaczyć trochę inną perspektywę na Michała kanale i na mnie. Michał to jest takim kulinarnym krytykiem tutaj w Wietnamie. No i czasami coś jak mi smakuje, to pokażę. To jest tajska bazylia. Trochę miejska, mięska, trochę zieleniny. To jest koleżanka meksykańska. Miksujemy i takie mieszanka. Podobna jest zupa po, a możecie ją sprawdzić, chociaż już jest końcówka. A tu po prostu trzeba to wymiksować sobie samemu. Tutaj byliśmy w takim zagajniku, w takiej bocznej uliczce. Tutaj widać, są masaże, jakieś pralnie, jakieś takie tańsze restauracje, bo tam na głównej ulicy to wiadomo jest leciutko drożej, ale i tak jest super tanio. Tutaj pan na przykład ma kuchnię, smaży normalnie, show cooking, jakiś mini sklepik i zaraz wam pokażę, jak tam wygląda główna ulica. No i tutaj jest główna ulica. Tutaj mamy jakąś szkołę, dzieci się bawią. No i widać, że tutaj jest nawet chodnik, nie to co w Ho Chi Minh czy Hanoi. Także bardziej pod turystów to jest zrobione. No i tutaj pełno restauracji po jednej i po drugiej stronie. Ruch jest trochę mniejszy niż w mieście, bo to wiadomo wyspa. Ale tak samo dość sporo skuterów, taksówek. O, to są właśnie te taksówki. VinFast nazywa się to auto. To niebieskie, które tam jechało. Tu jedzie kolejne, to żółte. W ogóle zauważyłem, że większość firm w Wietnamie właśnie ma te 3 litery VIN w sobie. Tak samo jak kiedyś w Polsce firmy nazywały się typu Polbud X, czyli polskie budownictwo, albo jakiś Mal, czyli jakaś firma malarska i tak dalej. To tutaj tak samo mają win coś tam i tak dalej. Trochę brudu jest na ulicach. Wczoraj była niedziela, dzisiaj jest poniedziałek
Widać, że jeszcze tego nie posprzątali. Ale o, wygląda to naprawdę bardzo przyjemnie. My mamy hotel dokładnie tam, Lan'an, i teraz idziemy do jakiegoś sklepu, bo tu ekipa musi kupić jakieś napoje, żeby się nawadniać. No i tak jak widać, restauracje po jednej i po drugiej stronie. Niektóre restauracje w ogóle mają menu również w języku rosyjskim. Tam zaraz po lewej będzie jeden sklep, też jest jakiś rosyjski, ale akurat tego nie odwiedzaliśmy. Są lepsze po drodze. Tutaj mamy właśnie to centrum handlowe Long Beach Center. Dość spore, ale te topowe piętra jeszcze nie są zagospodarowane. Na dole mamy spożywkę, później tam są jakieś ubrania, jakieś inne gadżety, a tak to góra jest tam jakiś food court i 2 piętra były puste. Bardzo tanio tutaj w ogóle jest. To jest właśnie ten tax-free market. Kupiłem sobie soczewki na pół roku, bo to są takie 3-miesięczne. Zapłaciłem 280 dongów razem z płynem i pudełkiem. Także naprawdę super tanio. Wam przeliczę to na ekranie, ile to kosztuje. I tutaj mamy właśnie to centrum handlowe. Tam się wjeżdża do góry po jakieś ubrania i tutaj są rzeczy spożywcze. Zaraz się tam też przejdziemy. Tutaj Wam pokażę ten sklep. Generalnie no, wybór jest bardzo duży. Takich sklepów przynajmniej w Ho Chi Minh czy Ho Chi Minh czy w Hanoi nie było za dużo. Raczej takie 7-Eleven mniejsze. Tutaj jest moja ulubiona herbata bez cukru. Zobaczcie, jaki tu macie wybór różnych egzotycznych chipsów, glonów, suszonego mięsa, suszonych ryb i tak dalej. Tutaj akurat są seaweeds, a tutaj mamy tutaj mamy różne ryby, kurczaki, kraby suszone i tak dalej. Mam szwagra z Białorusi, on się lubuje właśnie w takich rzeczach. Tutaj jeszcze ekipa czeka. Mi się udało wyjść jako pierwszemu. Akurat była wolna kasa. No i na górę już nie idziemy. Może innym razem Wam pokażę. Idziemy się gdzieś przejść, może na jakąś plażę albo z powrotem. Zobaczymy. Tak trochę porno jest dzisiaj. I tak jak widać, słońca za bardzo nie ma. Lekko zachmurzone. Na pogodzie pokazuje deszcz przez cały dzień, ale wczoraj też kropiło lekko i taki w sumie jest nieinwazyjny ten deszcz. Tutaj jaką mają fajną ekspozycję, akurat ją nawadniają. Prawie jak w tym, w Singapurze. Te ogrody botaniczne. No, trzeba o to dbać, bo tutaj w takim klimacie to woda się przyda. Tutaj pan ma fajny biznes. Ma myjkę i naprawia motory, a w nocy puszcza muzykę i sprzedaje drinki. O, tutaj taki multi biznes. I owocki. Jednak nie poszliśmy na tą plażę, bo kurde, to niebo nie wygląda zbyt ciekawie. Tak czuć w powietrzu, jakby zaraz miało buchnąć, a wodę mamy w domu przecież. Także nie potrzeba nigdzie chodzić. Więc siedzimy se. Pijemy sobie herbatę i tak o. No i dobra, w sumie to wyszło na to, że dzisiaj trochę pracująco. Ja tutaj robię research na temat jednego ciekawego testnetu, który znalazłem. I zamówiliśmy sobie szamę z Graba, także za chwilę nam to przywiozą za jakieś pół godzinki, także na spokojnie. Może więcej zwiedzania pojawi się jutro. Ekipa cała się pospała generalnie, tylko ja jestem na nogach i coś tutaj klikam. Tak to wygląda. Ciężko pracujący człowiek po prostu. No się rozpadało. Dobrze, że wróciliśmy na czas. Byliśmy na night markecie. Może uda mi się ogarnąć jakieś wideo od Marka, bo ja nie wziąłem akurat kamery.
Dzisiaj mamy rodzinne śniadanie. Wszyscy. Same, but different. W tym samym miejscu co zwykle. My już z Markiem po zupie. Zupa jest bardzo dobra na początek dnia, ale to jeszcze nie koniec, tak czy siak. Tutaj jakieś wynalazki. Wjeżdża drugie danie. Musimy gdzieś znaleźć jakiś sklep, żeby podładować sobie kartę SIM, bo jutro nam się skończy limit normalnie. I za bardzo nie wiemy jak to zrobić, bo aplikacja jest po wietnamsku. Pytałem się w recepcji, ale nic z tego. Tutaj jest jeden sklep. Ahoj! Ahoj! Tu jest jeden sklep. Tu można by się zapytać, ale nikogo tam nie ma. A jak coś, to tam po drugiej stronie ulicy jest ten Travel Navigator. Tam mają SIM-y i tam może nam doładują. No, a później się przejedziemy do takiego miasteczka na light show. Przejechałby cię kobito, by było nieszczęście. Wąsko tu jest bardzo, trzeba uważać. No, tam idziemy. No i tak jak mówiłem, tutaj to ogarniemy. Doładujemy za 150. Service charge dodatkowo 20 000. A tam złote całe. Że przedłużymy sobie o kolejne 30 dni, chociaż nie będziemy tego potrzebować. I będzie git. Ja mam w sumie eSIM z Revoluta, no ale zawsze Wi-Fi lepsze, bo możemy we dwójkę korzystać z tego. Idziemy się tu przejść kawałek. To jest plaża, gdzieś po prawej powinna być. A tam po drugiej stronie ulicy jedliśmy wczoraj zupę. Tam gdzieś. Bardzo dobra zupa, same zupy fota mają. I taką wzięliśmy sobie special. Była dobra. Bardzo dobra. Did you like the soup yesterday? Smaczna zupa. Smaczna zupa. Very tasty. And very big as well. Yeah. I don't like the liver or the what do you call that one? Meatballs. It was meatballs, yeah. Meatballs look like a liver. Tu fajne autko, to jest to ichniejsze. I my powinniśmy gdzieś przejść na drugą stronę ulicy i iść gdzieś tam. Idziemy. Szliśmy tu do takiej miejscówki. Jest tam plaża po jednej, po drugiej stronie, ale tak to kurde, tu jest jakiś remont panowie robią. Niby wszystko działa, ludzie się opalają, ale dostępu do plaży nie ma. Idziemy poszukać, może gdzieś da się przejść. Tam są jeszcze jedne schody. Więc to eksplorujemy. Mamy to. Mamy dojście. Ale plaża dość wąska. Jak w Polsce. Dzisiaj za bardzo słoneczko nie dopisuje tak tu się. Ten to ma życie. Dobra. Wracamy, bo tu nic ciekawego póki co. A wieczorem się przejedziemy. Można trochę popracować teraz. A few moments later. Obiecałem wam, że dzisiaj będzie show, no i przyjechaliśmy. Przyjechaliśmy do tego Grand Village, Grand coś tam, nie pamiętam. Tutaj możecie zobaczyć, z drugiej strony wam pokażę. Mają rozmach. Wchodzimy tutaj, o, tędy. Byliśmy do środka. To podobno tańce jak widzieliśmy na Filipinach. 300 000 dongów za wejście. To wam napiszę ile to konkretnie kosztuje. I tutaj jest scena od głównego show.
Ludzie siedzą, czekają. Jeszcze na spokojnie. Tu mamy jakieś tradycyjne stroje. Proszę bardzo. Let me try, let me try. Będzie tutaj próbować skakać. Brawo! Normalnie dom odjeżdża stąd. Technologia. Is the heritage of the nation's cultural roots. I have heard many historical accounts, but the most remarkable is the history of the dragon and fairy. The nation's spiritual foundation is the quintessence of the universe, shaping the spirit of generations. More than 4,000 years ago, Black Long Claw and Mother of Mo gave birth to a pouch containing 100 eggs, which hatched into 100 children. Đó là hồn che xứ đất, là hồn người xứ quê. Từ Bắc chí Nam, người Việt đi qua bao mùa nắng sóng, khai hoang mở đất, gây dựng nên một đại Việt yên bình và bền bỉ. Là quốc ca của đời xưa, nơi núi nước trổ đồng, nơi phong vị phương Nam thấm trong từng đàn gió, từng đôi gió, từng bước chân nhịp nhàng giữa đất trời quê hương. The land is where birds return. The village is where our people gather. From simple thatched roofs, where green bamboo sways and rice fields bloom, Vietnamese life is deeply rooted in the bond of the land and the people. This connection runs deep through every rural meal, the or lullabies on summer afternoons, and the stories of the dragon and fairy mother's 100 eggs, told since the cradle. That is the soul of the bamboo that protects the land, the soul of the people that protects the village. From north to south, the Vietnamese people have endured countless seasons of sun and wind, pioneering new lands, and building a peaceful and resilient island.
This is the song of life, where rice fields ripen, where the southern spirit permeates every breeze, every folk song, every graceful step between the sky and land of the home.
Seoul of the Golden Dynasty. It's where courtly art reached the pinnacle of ceremony, music, morality, and spirituality. đã trở thành khí giới, là sức sống của đảng quân Đảng Việt. The fire of dawn remained blazes, illuminating the Vietnamese soul. On a land that has endured millennia of conflict, the Vietnamese people have never surrendered. From within the smoke and fire, an indomitable spirit rose, forging people of steel with heroic hearts. Dong A is a symbol of an iron will and the sap that spirit edge of faith in every soldier. The national martial arts became their weapons, the backbone of the great Thai Viet Army. Tutaj jest właśnie wejście i jest Grand World, nie Grand Village, jak wcześniej mówiłem. Tu jeszcze jest taki park, możemy się przejść. Tu są takie ludzie drzewa. Tu są jeszcze takie, tam są jakieś ogrody. No zobaczcie tutaj. Prawie jak w tym, nie jak w Singapurze.
Tutaj jest taka syrena jakby. O. Tak się pani Tam prezentuje. jest słoń, a nosorożec. Tak? Takie wesołe miasteczko tu zrobili. Po prostu. Ale z tego co słyszałem, to większość jest tutaj opuszczona. Właśnie. Nie wyszła im ta inwestycja trochę. Później się przejdziemy, to zobaczymy. Tutaj jest taka mini Wenecja. Można się przepłynąć gondolą. Tu mamy jakąś szamę, sklepiki. Turystycznie bardzo. Jak widać. Zobaczcie, ile tu się ludzi zebrało. Bo jest jakiś light show za niedługo. Tu jest taki most świecący. Light show, a później mają być jakieś fajerwerki. O, ale tu jest ludzi. Tu są restauracje. I zobaczcie, od tamtąd w ogóle nie ma ani jednego wolnego stolika. Wszędzie zajęte. Wszędzie. Có vài người mà đông ấy nhỉ? Hai bên Mày nói gì mày định nhắc lại hả? Tu mamy ten most. Z mostu by był chyba najlepszy widok. Tutaj znaleźliśmy miejscówkę przy Wenecji, ale ze względu na to, że to jest turystyczne miejsce, to kurczę, ceny nie są takie, do jakich się przyzwyczailiśmy. Zamówiliśmy sobie tutaj jakąś szamę, bo jesteśmy głodni tak czy siak, ale
No to jednak to nie jest to. Takie banh mi tutaj 50. No zwykle na ulicy można za 30 kupić, 40. Teraz zobaczymy. Miejmy buncze. Buncze za 120. Nawet za 20 ban mi kupisz. Zwykle buncze kupujemy za 50-60. Dostaliśmy tu taki pełny zestaw. Jeszcze czekamy na kanapki. Dobre? No. Smaczne. Lecimy. Teraz śmigamy szybko na bus. Bo jak nie zdążymy, to kolejny mamy za 40 minut. Także trzeba go szybko złapać. A dobra ta mącza. Lekko taka pikantna. Przypaliło. Z git. Ale i tak by coś jeszcze zjadł. No i dobrze. To by było na tyle. Wróciliśmy, jest już późno, więc pora powoli się zawijać do wyrka. Także dzięki wielkie za uwagę. Poproszę zostawić łapkę w górę i subskrypcję, jeśli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, bo będzie tego więcej. Także siemanko, pozdrówki, eloszka.